am y cyfarfodydd gwahanol sydd wedi bod ar hyd yr wythnos. Yn y cyfarfod gweddi, a mae'n siŵr bod yr un peth am profiad y plant, a wedyn gyda ni felly yn y borea a gyda'r nos. A hefyd yn ystod rhai digwyddiadau gwahanol yn ystod yr wythnos. Felly, trefn y dydd heddiw, ar ôl i Dafydd rhoi Anerchiad ola y bore yma, dyn ni wedyn efo cyfnod rhydd prynhawn yma. Cofiwch cadw golwg ar WhatsApp, a wedyn bod chi'n gallu just dilyn beth bynnag sydd yn digwydd. Mae yna un peth sydd wedi cael ei drefnu, a hynny bod Lois yn mynd o gwmpas yr darluniau yma sydd ar y waliau am hanner 3 prynhawn yma. So os gynnwch chi ddiddordeb, dewch hynny oedd na sôn neithiwr bod na daith yn doedd. Wel, dim llawer o daith, na gyd sy'n rhaid chi cerdded rownd o un lle i'r llall. Ond mae rhaid chi ddringo'r y ffordd i ddod yma, i gyrraedd yma yn y lle cyntaf. Felly heno bydd Robert Thomas Llandrindod yn pregethu'r gair am chwarter wedi 7. Felly, dyna hyn o gyhoeddiadau ar hyn o bryd. Jyst i'r goffa chi am y salm dwi wedi bod yn cyfeirio chi ato fo bob bore, salm 146. Dyn ni sôn am moli'r arglwydd. A mae hwnna'n rhan o beth bynnag dyn ni'n neud mewn gwirionedd. Molwch yr arglwydd, fy enaid mola yr arglwydd. Mae diwedd adnod 8 yn deud hyn. Y mae'r arglwydd yn caru rhai cyfiawn. Dyn ni'n clywed am gariad Iesu Grist wrthos yma yn dod, bod e'n caru hyd y diwedd. Mae'r arglwydd yn caru y rhai cyfiawn. A mae'r arglwydd yn gwylio dros y dieithriaid ac yn cynnal y weddw ar amddifad. A mae difetha ffordd y drygionus. Mae Duw yn sanctaidd. Mae e'n gyfiawn, mae e'n dda. Mae difetha ffordd y drygionus. A dyn ni'n gweddio y bydd hynny'n digwydd mewn gwirionedd. Mae gafel y diafol a'r gymdeithas mor gryf yn tydi. A mae bobl mewn caethiwed. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu hyd byth. A ddiw di Seion o Seion dros cenedlaethau. Molwch yr arglwydd. Gawn ni weddio. Derbyn nawr ein gweddi ni wrth i ni ddod at ti o ddiw ein tad. A'r fore braf fel hyn. Gan ddisgwyl gen i ti unwaith eto. A dibynnu ar dy ffyddlondeb di, oherwydd dy fod ti'n ddiw sydd yn dda, bod ti yn caru y rhai cyfiawn, y rhai wyt ti wedi ei galw, y rhai wyt ti o ddiw wedi rhoi yn rhodd i dy fab i fugeilio drostyn nhw. Felly, dyn ni'n cyflwyno hynny i ti y bore yma nawr, ac yn gofyn ac yn gweddio ar i ti unwaith eto bod yn drigarog wrtho ni. Bendithia y gair dy air i ni trwy waith yr Ysbryd Glân yn ein calonau ni wrth i ni glywed am ein harglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n gweddio hyn yn heiddiant a hawl gennon ni trwy'r arglwydd Iesu Grist i ddod i dy bresenoldeb di. Amen. Yr emyn gyntaf, dyn ni'n mynd i ganu ar y sgrin. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw, fy ior, fy rhan, fy marabywiol yw. Ynddo rwy'n byw, ac ynddo rhof ymhwys, goredi wna rhag distryw, angau dwys. O na chawn garu Iesu'n fwy bob awr, olrhain ei degwch a'i ogoniant mawr, cuddio neu fynwes, ar ei ddwy fron gref, plygu bob dydd, i'w lais a'i wyllus ef.
Os dwi'n deall yn iawn, mae yna fideo wedi cael ei baratoi sy'n mynd i gael ei ddangos ar y sgrin. Dwi'n edrych yn obeithiol draw at y bwrdd technoleg a gweld bod hynny'n bosib. Mi ddaw hwnna i sbonio eich hynny. Edrych i redeg. Diolch yn fawr. Wel, mae'n siŵr os ni'n clapio digon uchel, byddwn nhw'n clywed beth sydd wedi digwydd yn hyn. So, mae'n siŵr bod e'n diolch ni yn fawr iawn i Cath ac i Bethan yn ystod y boreau fel hyn. Mae'n amlwg bod y plant wrth i bodd, a bod yna lot o waith wedi cael ei gynhyrchu, a dyn ni'n gweddio y bydd y gwaith yn digwydd nid yn unig trwy dwylo nhw, ond neu calonnau nhw, efallai wythnos yma, neu blynyddoedd i ddod. Felly, dyn ni'n ddiolchgar iawn. A mae hwn yn rhoi cyfle bach i mi, felly, i wneud chydig o ddiolchiadau. Mae yna gymaint o bobl yn wneud lot o bethau, felly, yn ystod yr wythnos yma. Ond a dwi'n gwybod y peryg yw, wrth chi ddechrau enwi pobl, ydych chi'n mynd i adael rhywun allan. Ond mae rhaid diolch i Derek am ein harwain ni yn y cyfarfod gweddi yn y bore. Mae hynny wedi bod yn gymorth mawr. I Dafydd hefyd wrth iddo fo baratoi ac i'n harwain ni yn y boreau, dyn ni'n diolch i ti yn fawr iawn. Dyn ni hefyd yn ddiolchgar am y ddwy. Dyn nhw ddim wrth y bwrdd ar hyn o bryd, ond fel arfer, maen nhw'n wrth y bwrdd yna yn ateb pob cwestiwn ac yn
gyda ateb yn aml iawn i bob cwestiwn. I Rebecca ac i Alaw fyna. A'r hun hefyd wrth cydlynu y gwaith ar gyfer wythnos yma. Dyna ni, Mark yn deud doi bod Steph off ar hyn o bryd. A dyna ni'n ddiolchgar felly bod Rebecca ac Alaw wedi gallu goroesi yr wythnos, cael ei cynnal gan Dduw, a fod yn gymaint o fendith i ni. A mae'n diolch ni yn fawr iddyn nhw. Ga i gymryd y cyfle hefyd i'r diolch i'r rhai sydd wedi bod yn cyfeilio, y rhai sydd wedi bod yn ydy'r gair, ymlefnio efo'r technoleg. Y rhai sydd wedi bod yn cyfieithu, fel o'r i wrth i bore yma, diolch am y wasanaeth yna. A mae'n apel gen i, apel gan Rebecca a'r hun mewn gwirionedd, rhai sydd wrthi'n trefnu y gynhadledd. Os ydych chi'n teimlo bod gennych chi rhywbeth allwch chi gyfrannu mewn unrhyw ffordd i hwyluso rhedeg y gynhadledd yma, allwch chi roi'ch enw ar clipboard yn fanna, a'ch cyfeiriad fel bod chi'n gallu rhoi eich hunan i fyny i gael eich cysylltu efo fo a gofyn, wel, be allwch chi'n neud, sut allwch chi helpu ni. Mae lot o bethau gwahanol sydd angen i wneud yn ystod wythnos yma. Felly, apel i hynny gan Rebecca, oedd hi yn cynnig hyd yn oed penlinio'ch flaen a begian. Ond, joc, os ydych chi'n nabod Rebecca, ydych chi'n gwybod, mae'n deud y fath yno bethau. Ond mae'r apel yn un real. Felly, gnewch hynny os gwelwch chi fod yn dda. Dwi'n mynd i ofyn i Mark i ddod ymlaen i gwneud beth mae Mark angen i wneud y bore yma. Diolch yn fawr iawn. Nawr te. Fel dyn ni gyd yn gwybod, mae Gwydion y Catrin jyst wedi gorffen ar ôl 10 mlynedd yn Bryn y Groes, fel wardeni yna. Mae amser wedi bod yn positif ac yn gwerthfawr iawn. Dwi'n siŵr ni gyd yn cytuno ar hynny. Ac os chi wedi bod yn aros yno, dwi'n siŵr byddwch chi'n ddiolchgar iawn am y croeso'r mawr maen nhw wedi rhoi i chi ac am yr ymdrech maen nhw'n gwneud i wneud pawb i teimlo'n gartrefol. So, o'n i'n meddwl oedd yn iawn i ni heddiw gweld hyn ac i diolch iddyn nhw gyda'n gilydd. Gwydion Catrin, lle ydych chi? Dewch i fyny, please. Nawr, mae gwaith wedi bod yn drwm iawn, full on, heb lot o cyfnodau tawel. Mae gair yn deud beth bynnag yr wyt yn ei wneud, gwnaeth holl egni. Maen nhw'n mynd i cael anrheg bach am yr ail tro, gath nhw'r anrheg wythnos diwetha, yn y Gladys Saesneg, a wedyn nath Catrin roi o'n ôl i fi. Ond, byddwch angen yn eto, oedd yn gweud. Yn y cyfarfod yno, nath Dave Nobri gweud, Catrin, chi wedi gwneud digon o cystad i llenwi 2 Olympic-sized swimming pool, a digon o dost i cyrraedd cop ar wyddfa a dod y holl ffordd nôl i lawr. A bydde ddim yn synnu o gwybod bod hynny'n wir. Ond o'n i jyst meddwl, bydd yn dda, byddwn ni cael y cyfle yma. A na i jyst gofyn cwbl o cwestiynau. Beth am Bryn y Groes oedd yn mor pwysig i chi, oedd chi eisiau gwario 10 mlynedd o eich bywyd yn wasanaethu am? O'n i'n ymwybodol o fraint oedd ei wasanaethu pobl Duw. Gafon ni y fraint o gwrdd a lot o bobl o'n i ddim wedi cyfarfod o'r blaen, Cristnogion hyfryd o wahanol lefydd, a o'n i yn teimlo fe'n fraint jyst gallu gwasanaethu ei hwyluso yr arhosiad i'r bobl am yr wythnos neu am y penwythnos neu beth bynnag. A o'n i yn teimlo yn falch o allu wneud hynny. A gallu, pan oedd eglwysi'n arbennig yn dod at ei gilydd, o'ch chi'n ymwybodol o braint nhw i ddod i adnabod ei gilydd a jyst mwynhau cwmni ei gilydd, a dde jyst yn hyfryd i ni allu wasanaethu a gweld hynny. Felly oedd hynny'n un o'r pethau mawr, ac hefyd cyfle i rannu'r efengil. O'n i'n cael grwpiau draw weithiau a'r pwyslais oedd i efengylu gyrraedd pobl, a oedd hynny yn rhywbeth braf iawn hefyd.
Jyst meddwl nôl am yr ystod o grwpiau o'n i'n cael, a oedd yn taro fi bod gwaith Bryn y Groes yn bendithio cymaint o wahanol mathau o bobl. Pan ydych chi'n meddwl am y gweinidogion oedd yn dod i gael cynhadledd, a chi'n ymwybodol bod e'n fendith iddyn nhw i gwrdd â'i gilydd, a cael ei adnewyddu, a bod y fendith yna yn gweddio mynd nôl i'w eglwysu nhw. Glywon ni ar y llwyfan, mae'n neithiwr am yr apel i weddio am y bobl ifanc. A chi'n ymwybodol cymaint o fendith yw iddyn nhw i ddod at ei gilydd, gyda'i gilydd am wythnos. Hyd yn oed y rai hun, falle sy'n unig, falle gweddwon neu beth bynnag yn dod ar wyliau a gymdeithas mor felys. So ni jyst yn ymwybodol, mae gwaith Bryn y Groes yn bendithio cymaint o bobl gwahanol. Mae bendithion personol oeddech chi'n profi dros y cyfnod a ydych chi eisiau rannu efo ni yn cyd-fynd efo'r gwaith? Fi'n meddwl jyst pwysigrwydd gweddi, rili. O'n i'n ymwybodol iawn bod ni'n cael yn cynnal. Oedd yna adegau pan o'n i wedi blino'n gorfforol. A o'n i'n meddwl, mae'r grŵp yma'n mynd fori a mae grŵp arall yn dod fori, a sut ni'n mynd i gael yr egni i wynebu grŵp arall. A wedyn byddech chi'n deffro'r bore wedyn, a chi wedi cael eich adnewyddu, a ni'n meddwl mae'n rhaid bod pobl yn gweddio amdano ni a bod grym gweddi yn beth real iawn. Reit, pam ydych chi wedi penderfynu mae nawr yw'r amser penodol de? I pasio'r gwaith ymlaen. O'n i eisiau gorffen y gwaith, dal yn mwynhau y gwaith. Mae'r swydd yn teilyngu rhywun sydd yn frwdfrydig ac yn mwynhau. Ac o'n i ddim eisiau gorffen gyda unrhyw flinder a rhyw atgasedd at y gwaith. Felly, oedd hynny'n rhywbeth o'n i'n teimlo'n bwysig bod ni dal yn mwynhau yn gorffen. A wedyn yn ail, oedd gyda ni baich mawr dros yr eglwys yng Nghaerdydd ac dros bobl Caerdydd. Ac yn ymwybodol fod ni'n abod nhw yn dda iawn. Nathon ni fwynhau a gwerthfawrogi y gymdeithas yn yr eglwys yn Bala a dysgu lot ohonyn nhw. Ond o'n i yn teimlo baich mawr i fynd nôl i'r eglwys ac at Gaerdydd. Mae'r teulu yna hefyd, a oedd hynny'n denu ni, ond fi'n credu oedd y ddau o'n i'n teimlo fwy o arweiniad i fynd nôl nag oedd yr arweiniad i fynd lan i Bala. Felly dyna'r prif reswm o'n i'n teimlo, o'n i eisiau mynd nôl i fod yn aelodau yn yr eglwys ac i wasanaethu, a fel oedd yn digwydd nath yr eglwys ofyn os byddwn ni'n ystyried gweithio trydiau iddyn nhw. So, dwi'n gwneud efo'ch oed felly? Wel, o'n i'n dal yn teimlo'n digon egniol. Wel, diolch yn fawr chi. Gad i ni cael gair o wed. Dad, dyn ni'n wir ddiolchgar i ti am dy ras, am y ffaith bod ti'n achub ni, a wedyn yn dy ras ti'n rhoi cyfleuon i ni dy wasanaethu di. Dyn ni'n wir ddiolchgar am gwaith Bryn y Groes, ac yn enwedig am beth, a ti wedi alluogi gwydion y catrin i'w wneud dros y 10 mlynedd diwethaf. Ni'n gofyn dyfendith ar y rai oedd yn aros yn Bryn y Groes, a rai oedd yn profi, a croeso, a rai oedd yn clywed air. Ni'n gofyn am ffrwyth i hynny yn y blynyddoedd sydd i ddod. Ni'n gofyn dyfendith a Steve a Deb yn cymryd y gwaith ymlaen. Bydd efo nhw o dad ro a nerth iddyn nhw sydd angen treidiol. Ac am gwydion y catrin yn mynd nôl i Caerdydd. Dyn ni'n gofyn dyfendith arno nhw yn personol, ar y teulu, ac ar y gwaith yn yr eglwys yno yn Caerdydd. Dyn ni'n wir ddiolchgar bod y cyfleuon a'r circumstances ein bywydau ni yn newid. Ti yw'r un Duw, a ti'n galw i ni fod yn ffyddlon i ti. So roi y nerth ni'n gofyn, a dyn ni yn diolch i ti am dy holl ras, yn enw'r algodd Iesu Grist. Amen. Amen. Reit, gyda fi anreg bach i chi. Llai jyst dweud un peth o Marc yn ôl hwnna nawr. Gai ar ran Catrin a fi ddiolch i chi am eich gweddiau. Ni wedi bod yn ymwybodol iawn o weddiau chi ar ein rhan a'ch cefnogaeth chi ar ein rhan ni yn Bryn y Groes. Ac o'n gwylo yn calod, ni eisiau dweud diolch yn fawr i chi am hynny. Mae'r anreg bach fel... Nath nhw ddim agor os nos diwethaf, so mae'n dal yn surprise. Dyma chi. Reit, clap. Diolch yn fawr. Siŵr bod ni'n ddiolchgar iawn i Marc hefyd am
am ei waith yn ymwneud â'r mudiad. Ac yn ddiolchgar iddo fo, a felly am osod lot o'r llyfrau yma allan ar dechrau'r wythnos. A mae hwnna'n atgoffa fi, mae'r cyfle ola i brynu unrhyw lyfr di bore yma, oherwydd bydd y stondin yn cael ei dynnu lawr yn ystod y prynhawn. Felly mae'n teisiwch ar y cyfle i wneud hynny ar ôl yr oedfa. Gawn ni droi at tair Duw. A da ni'n troi at Iowan, Efengyl Iowan, pennod 17. Gweddi Iesu. Lle Iowan 17, o'r adnod gyntaf ymlaen hyd at ddiwedd y bennod. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygad i'r nef a dywedodd, O dad, y mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwnna'n fonais ti, Iesu Grist. Yr wy fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais di mi i wneud. Yn awr, o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent, ac fe rhoddais di mi. Y maent wedi cadw dy air di. Y maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth i ti y mae pob peth a roddais di mi. Oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dynt hwy yr wyf i'n gweddio. Nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai a rhoddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sydd yn eiddo fi yn eiddo i ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Ac yr wyf wedi fy ngogoneddu yn ddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Yr wyf fi'n dod ata ti o dad sanctaidd, cadw hwyn ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn i'n cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth, i'r ysbryd cael ei chyflawni. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn yn ddynt hwy ei hunan. Yr wyf wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau yn perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn dy wirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd, ac mwyn hwy yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau bod wedi cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti,
iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mai ty di am hanfonodd i. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi ynddynt hwy, a thy di yno fi. A hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mai ty di am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy, fel y ceraist fi. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dydnabod, ond rwy fi dydnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai ty di am hanfonodd i. Yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt ti wedi fy ngharu i, fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Dyma air Duw a geiriau yr arglwydd Iesu Grist i ni heddiw. Gwyddion. Derbyn nawr yn diolch o Dduw ein Tad am dy eiriau di, y geiriau grasol yna, y geiriau sydd yn dwyn bywyd tragwyddol i ni. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist ei hun, a roddodd ei hun yn aberth drosom ni. A dyn ni yn gofyn nawr o Dduw ein Tad i ti agor i ni yr ysgrythurau. Dyn ni wedi clywed neithiwr dy fod ti ar glwydd yn rhoi bugeiliaid dynol i edrych ar ôl y praidd. Diolch i ti am rhoi doniau eitheglwys yn weinidogion, yn efengylwyr, rhai sydd yn dysgu'r gair. A dyn ni'n diolch i ti ar glwydd am alw ac yn dal i alw pobl i wasanaethu ti yn y ffordd yma. Felly arglwydd, dyn ni'n gweddio ar i ti trwy'r ysbryd glân, agor y gair i ni trwy enau Dafydd y bore yma. Dyn ni ddim yn dyrchafu dynion, dyn ni'n credu yn y ti dy fod ti'n oriwch pob peth, ond rwy ti yn rhoi doniau, rwy ti yn rhoi pobl ac yn galw pobl i'th wasanaethu di. Ac felly o Dduw ein Tad, bendithia rhoddion yma yn helaeth i ni y bore yma. Agor y gair i ni, trwy nerth a dawn ac eneiniad yr ysbryd glân, i ni allu wrth weld gogoniant yr arglwydd Iesu Grist, dy ogoneddu di yn wir. Gweddion hyn yn Iesu Grist. Amen. Cyn bod Dafydd yn dod ymlaen i rhoi'r anerchiad ola i ni y bore yma. Felly bod fi wedi rhoi chydig bach o cliw beth yw'r pwnc. Dyn ni gyd yn sôn am y Gs, 3G, mae yna 4G y bore yma, a bydd Dafydd yn esbonio beth i hwnnw. Ond cyn i ni ganu yr emyn mae Noel Gibbard wedi rhoi i ni. Pwy yw hwn yng ngesemane sydd â'i bryder ef mor fawr? Trist hyd angau yw enaid, pam y ddaeth ef i'r fath awr? Dyma Iesu, mae am orffen waith ei dad.
Dyma ni nawr wedi cyrraedd y bore olaf, ac efo'r diolchiadau dwi'n siŵr byddwn ni hefyd yn hoffi dymuno diolch i Dafydd am y modd yma wedi arwain yn y boreau ac i Alun yn y nos. Y ddau yn gallu arwain yn ddiamongar, yn dymuno nid dangos i hunain, ond bod y cyfan yn gymorth i Dduw gael i ogoneddu. Dwi wedi bod yn dringo bob bore, dringo rhyw Penglais i ddod yma. A mae rai mi gyfaddau wrth i'r wythnos fynd ymlaen. Dwi wedi arfer mwy efo dringo, a heddiw oedd hi'n haws dringo na'r boreau eraill. Dwi'n gwybod ydw i yn dod chydig bach yn fwy ffit, ond wrth feddwl am y neges bore yma, dwi'n teimlo bod hi'n fwy anodd bore yma. Oherwydd dwi efo tasg amhosib i unrhyw un i wneud yn iawn. Mae rhaid i ni ddisgwyl wrth yr ysbryd glân. Oherwydd thema, Dafydd yn sôn am y 4Gs, y thema trwy'r wythnos ydy'n bod ni'n cael golwg cliriach ar yr arglwydd Iesu Grist, roedd wedi caru rhai oedd yn eiddo yn y byd, ac fe carodd hyd yr eithaf. Yngweddi fi yn gyson dros y misoedd diwethaf wrth i mi baratoi, oedd o'n a chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Dydd Mawrth, oedden ni'n meddwl am wybodaeth yr arglwydd, wrth iddo fo wynebu y groes yn gwybod yr holl wahanol bethau wnaethon ni edrych arno fo. Bore Mercher, dyma ni'n meddwl am ostyngeidrwydd rhyfeddol yr arglwydd, y gostyngeidrwydd hwnnw. I fod yn Dduw, ddim yn dal at hynny, ond yn dod, y gair yn dod yn gnawd a phlygu mor isel. Y ddoi, gofal yr arglwydd. Mae o i gyd mwyn ni, mwyn i ni brofi trigaredd a gras Duw, gofal yr arglwydd. A heddiw, eisiau ni fod yn meddwl am gogoniant yr arglwydd Iesu. A sut fedrwn ni, sut fedr dyn fel fi, geisio dangos gogoniant Duw? Ond mae Dyw'n gallu, fel oedden ni'n clywed neithiwr, mae Dyw'n gallu agor calonnau. Mae'n gallu agor llygaid yn calonnau i weld rhywbeth mwy na mae geiriau syml yn ei cyfleu. Pe bydden ni efo tair wythnos o gynhadledd, efallai fydden ni wedi ceisio llenwi'r penodau rhwng penod 14 a'r benod olaf yma, ond na, i ddweud y gwir, o'n i yn ystyried falle canolbwyntio ar y benod olaf penod 17 am yr holl wythnos, ond dwi am jyst hynny ychydig o bethau allan, bydd gobeithio'n helpu chi fynd adre am yfyrio mwy am hyn. Ac os di'r tir dyn ni wedi droedio wedi bod yn dir sanctail, dir cysegredig yn y penodau eraill. Dyma ni wedi cyrraedd y cysegr mewnol, y cysegr sancteiddiolaf. Mae yna rhywbeth arbennig am gael gwrando ar bobl eraill yn gweddio, yn dod o flaen Duw ac yn agor i calonnau, ond fan yma, da ni'n cael clywed yr un a'r unigryw, unig anedig fab y tad, yn agor ei galon ac yn tai ar fi'n wynebu brwydr fwyaf ei oes. Felly efo mesur o ofn, ac eto mesur o hyder, gallwn ni droi at y geiriau yma a cheisio gweld ychydig bach o'r hyn ddywedodd y gwaredwr Henod 17 o Efengil Ioan. Roedd o wedi agor ei galon gyda'i ddisgyblion yn yr oryw chystafell yn y penodau sy'n arwain at hon. Ond wrth iddo fo fentro allan i wynebu i frwydr fawr, oedd yn rhaid iddo fo ddod ger bron ei dad efo. Roedd wedi wynebu yr un drwg wrth i Satan gymryd meddiant o galon Judas yn ôl ym Henod 14. Ac fod hwnnw wedi cilio dros dro, roedd yn ymwybodol bod ymysodiadau eraill yn dod. Ni byddaf yn siarad llawer gyda chi eto,
oherwydd mae tywysog y byd hwn yn dod. Nid oes ganddo ddim gafel arna fi, medde. Felly, da ni'n cael yn gadael i mewn i'r ystafell ddirgel, lle mae Iesu yn arllwys ei galon ger bron ei dad. A beth cyntaf mae'n ei ddeud yn y weddi yma ydy, o dad, y mae'r awr wedi dod. Fe ddechreuodd yr hanes yn yr oriwch ystafell gyda'r geiriau a drothwy gwyl y Pasg, roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod. A dyma ni ar ddiwedd yr amser yn oriwch ystafell, efo efallai 2 awr wedi mynd heibio ers y dechrau yna. A mae'r arglwydd yn defnyddio'r un ymadrodd. Mae ar fi'n gadael y wledd olaf hon, cyn mynd ar ei daith olaf, cyn i'r amseroedd wedi bod yn disgwyl amdano yn cyrraedd. Bydd i sôn o'r blaen, fel yr oedd Iesu'n ystod i weinidogaeth o'r briodas yng Nghana Galilea ymlaen yn ymwybodol nad oedd yr awr wedi cyrraedd. Roedd ei holl fywyd wedi bod yng nghysgod yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd dros yr ychydig oriau nesaf. Ond nid dim ond Iesu oedd wedi bod yn disgwyl am yr awr hon. Oedd yna fwy. Pan anwyd yr arglwydd Iesu, a'i rieni mynd ag o'r deml, dyma nhw'n dod ar draws Simeon. Dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, dyn ni darllen, yn disgwyl am ddiddannwch Israel. Oedd na Iddewon oedd wedi bod yn disgwyl am yr awr yma. Fe broffwydodd Anna yn y deml am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl rhyddhad yn Jerusalem. Oedd na bobl fanno oedd wedi bod yn edrych ymlaen. Oedden nhw'n ymwybodol, mae Duw yn mynd i wneud rhywbeth a dyn ni'n edrych ymlaen at yr adeg pan mae Duw yn mynd i wneud e. Oedden nhw'n edrych ymlaen at yr awr yma. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gallu mynd yn ôl ymhellach na'r bobl yma. Sut oedd y bobl yma'n gwybod fod Duw yn mynd i wneud rhywbeth? Oedd yna broffwydi wedi bod. Yng ngeiriau Pedr, iachawdwriaeth yw hon y bu ymofyn ac ymorol dyfal amdani gan y broffwydi, a broffwydodd am y gras oedd i ddod i chi. Holi yr oeddent at ba amser neu amgylchiadau oedd ysbryd Crist o'i mewn yn cyfeirio wrth dystiolaethu ymlaen llawer dioddefiadau oedd i ddod i ran Crist ac i'w canlyniadau gogoneddus. Dyma'r awr yr oedd Eseia yn disgwyl amdani pan ddywedodd ar chollwyd ef am ein troseddau ni a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef a thrwy gleisiau ef y cawsom ni iachad. Ac yn wir gallwn ni fynd yn ôl ymhellach na'r proffwydi. Gallwn ni fynd reit yn ôl i ardd Eden, lle dywedodd Duw wrth y sarf, gosod afelyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di a hithau'n ysigo i sawl lef. Dyma'r awr fawr. Os ydy'r greadigaeth ar hyn o bryd yn ocheneidio wrth ddisgwyl am awr datguddio plant dynion, plant Duw, roedd y greadigaeth hefyd yn hiraethu am yr awr yma oedd ar fi'n dod. Oedd mae Satan yn gwneud y gweithaf y gallai. A dyma'r awr y bydde y had y wraig yn ysigo pen y sarf. A sarf yn ysigo sawl yr had. Dyma awr barnu'r byd hwn, medde Iesu ym Mhenod 12 o Ioan. Yn awr y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan. Oedd y gwaredwr yn dod i wneud hyn fethodd adda ei gyflawni. Dyma'r adda diwethaf. Roedd y prawf yng ngardd Eden yn ormod i'r adda cyntaf, ac fe gymerodd o ffrwyth y pren oedd wedi wahad iddo. Ond dyma'r adda diwethaf yn wynebu prawf mwy, ac eto roedd yn ifydd
yn ifydd hyd angair groes. Dyma'r awr i ddatod gweithredoedd y diafol, oherwydd mae hyn yn ymddangosodd mab Duw. Yng ngeiriau'r drydedd bennod ar 10, roedd wedi caru rhai oedd yn eiddoedd yn y byd, fe'i carodd hyd yr eithaf, fe'i carodd i'r diwedd. Yr awr wedi cyrraedd. Felly, yn ail, wrth i ni feddwl bod yr awr wedi cyrraedd, be oedd yn mynd i weddio? Be fydden ni'n disgwyl i'r gwaredwr weddio? Weddio am gael dianc oddi wrth yr awr efallai. Roedd eisoes wedi meddwl am hyn yn gynharach yn yr wythnos, pan oedd y Groegiaid yn ceisio i weld, gyntau'n gwybod fod ei awr wedi dod. Byddai'r byd i gyd yn ei weld. Yn awr mae fe enaid mewn cynnwrf, meddai. Beth oedd ddwedaf o dad gwared fi rhag yr awr hon? Na, i'r diben hwn y deithim i'r awr hon. Bydde dim pwynt i weddill bywyd y gwaredwr os oedd yn gofyn am osgoi'r yr awr hon. Mae yn gofyn os yna ryw ffordd arall yng ngardd Gesemane ymhen ychydig bach. O dad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthaf, ond gwneler dewyllus di, nid fewyllus i. Bydden ni, os nad oedd yn gofyn am gael osgoi, bydden ni'n meddwl, wel, oedd yn gofyn am nerth i wynebu'r hyn oedd ei flaen. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud yn y 19 fe ffrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau gyda llef uchel a dagrau i'r un oedd yn abl i wachub rhag marwolaeth. Ac fe gafodd ei wrando achos ei barchedig ofn. A dyn ni'n darllen yn Efengylig fod angel wedi dod i'r ardd i'w nerthu wrth iddo fo chwysu dafnau o waed yno mewn ing. Ond yn y weddi yma, rhywbeth arall sydd ar ei feddwl. Un peth sydd ar ei feddwl. Gogoniant. Wedi ddolefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dywedodd, o dad, mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Ni'n mercher, oedden ni'n meddwl am ostyngeidrwydd yr arglwydd Iesu Grist. A tydi hwn ddim yn swnio'n arbennig o ostyngedig yna, di. Mae Iesu'n gofyn am gael gogoniant. Arglwydd, gna fi yn ogoneddus. Rhoi mi ryw ogoniant fawr. Make me glorious. I hon yn weddi hunanol. Ni dyna be mae rhai pobl yn deud sydd mor ofnadwy am Dduw, yr anffyddwyr yma sydd yn deud, mae hwn yn Dduw hunan ganolog. Maen nhw'n hoffi dyfynnu o'r Hen Testament, mae fi yw'r arglwydd yn y fe enw, ni roddaf o goniant i neb arall nam clod i ddelwau cerfiedig. O, mor self-centered ydy'r Duw yma. Ydy yr arglwydd Iesu fan yma yn troi o fod yn ostyngedig i fod yn self-centered. Dwi eisiau gogoniant. Wel, mae yna rai ffyrdd gwahanol i feddwl am hyn. Mae gogoniant yn ymwneud â llewyrch neu disgleirdeb yn cael ei arddangos. Dych mi gymryd yr enghraifft yma. Mae gan Bryn Terfel lais rhyfeddol, llais arbennig. Mi alle Bryn Terfel wedi aros fyny yng Ngogledd Cymru yn ffarmio a rhannu ei lais efo'r defed ar ochr y mynydd. Ond mi fydde hynny wedi amddifadu'r byd o lawer iawn o bleser. Bydde hynny wedi bod yn hunanol. Mae Bryn Terfel wedi mynd allan a rhannu ei lais, y llais gogoneddus yma. Yn hytrach na bod o'n cadw fo iddo fo'i hunan,
Mae'r byd wedi cael ei gyfoethogi a phobl wedi cael pleser wrth iddo fo fynd allan a rhannu i ddawn gyda phobl eraill. Ond dwi'n mynd deud bod cymhellion Bryn Terfel i gyd yn hynny, ond beth mor hunanol bydde i'r arglwydd gadw y gogoniant sy'n eiddo iddo fo'i hunan. Mae mor arbennig, mae briodoleddau fo'n rhyfeddol. Does neb wedi caru fel ag y carodd Crist y byd. Does neb wedi dod yn agos ato mewn gostyngeidrwydd, mewn doethineb, mewn sancteiddrwydd. Ac yn wir, y mae cael priodoleddau Crist wedi arddangos yn dangos gogoniant y tad. Mae'n dangos sut hyn ydy'r tad. Yn eb am gwelodd i, a welodd y tad, medde'r arglwydd. Byddai amddifadu'r byd o weld gogoniant y mab yn amddifadu'r byd o wybodaeth am y crewr. Gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di, nid hunanoldeb sydd fan yma. Yn ail, mae'r arglwydd yn gofyn am gael yn ôl yr hyn sy'n eiddo iddo beth bynnag. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Dyma un o'r mannau hynny lle da ni'n gweld bod Iesu'n ymwybodol o pwy ydyw. Dyma'r gair tregwyddol oedd gyda'r tad yn rhagwyddoldeb wedi dod yn gnawd. Rhan oedd ddod yn gnawd oedd rhoi heibio'r gogoniant hwnnw. Tybed pan oedd yr arglwydd yn gofyn fel hyn, oedd o'n cofio'r adeg pan ath Eseia fynd i'r deml a'i weld o'n mewn gogoniant ar seraffiad ger i fron. Roedd na ogoniant rhyfeddol yn perthyn i'r mab yn rhagwyddoldeb gyda'r tad a'r ysbryd glân. A mae'n gofyn am gael derbyn hwn yn ôl fel unig anedig y tad. Mae'n paratoi ail afel yn y gogoniant hwnnw. Felly, na, nid ryweddu hunanol ydy hon, ond paratoi hynna'n ar gyfer yr hyn oedd i ddod. Ond yn drydydd, ac yn fwyaf rhyfeddol, mae'n gofyn am i'r tad ei alluogi i gerdded y llwybr fydd yn arwain at y gogoniant hwnnw, i'r byd weld mor rhyfeddol yw ei gariad, mor rhyfeddol yw ei ostyngeidrwydd, mor rhyfeddol yw ei ddoethineb a'i sancteiddrwydd a'i ogoniant. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd trygwyddol i bawb yr wyt wedi rhoi iddo ef. Wyt ti'n rhoi'r awdurdod i mi roi bywyd i'r rhai fydd yn credu yna. Ond mwyn i mi roi bywyd i'r rhai sydd yn credu yna, mae rhaid i mi gerdded llwybr. A'r llwybr hwnnw, y llwybr mwyaf dychrynllyd welwyd erioed. Mae di Beibl yn sôn am Iesu fel un archoffeiriad, a ni wedi clywed wrthnos yma fwy nag unwaith am Iesu fel un archoffeiriad. Dan drefn cyfraith Moses roedd gan yr archoffeiriad am yr uwddyletswyddau. Ond un o'r rhai mwyaf pwysig oedd cyflwyno'r aberth ar ddydd y cymod. Yom Kippur. Cyn i'r haul fachred ar y 9fed dydd o fis Tishri yng nghalendr yr Iddewon, byddai'n digwydd ryw bryd o gwmpas mis Medi yn ein calendr ni. Mi fydde'r archoffeiriad yn paratoi hynna'n ar gyfer yr un dydd mawr yma. Mi fydde fo'n ymolchi, ac yna fe fydde fo'n aros yn effrod trwy'r nos yn gweddio cyn mynd ar ddydd y cymod
i geisio maddeuant ar ei ran ei hunain, ar ran ei hunain, ei gyd offeiriad, ac ar ran y genedl trwy gymryd aberth i mewn i'r cysegr sancteiddiolaf, y cysegr mewnol. Yr un waith yn y blwyddyn, pryd oedd yr archoffeiriad yn mynd fewn i'r cysegr sancteiddiolaf. Lle oedd arch y cyfamod a'r drigareddfa. Ac yno byddai'n gweddio am y bobl. Ond dyma'r gwir archoffeiriad yn dod. Ac yn paratoi y noson cynt, nid yn golchi hunan, ond yn golchi traed y disgyblion. Yn gweddio drosto ef ei hunan, fel bydd yr archoffeiriad wedi gwneud yn y deml, dros ei ddisgyblion fel y bydde yr archoffeiriad wedi wneud yn gweddio dros ei gyd offeiriad, y rhai aroddais dim i. A dros y genedl newydd oedd i'w chreu trwy dystiolaeth yr apostolion. Dros y rhai bydde'n dod i gredu yn trwy gair hwy, fel oedd yr archoffeiriad yn gweddio dros genedl yr Iddewon. Mi fydde gan yr archoffeiriad yn yr Hen Testament, rai fydde'n aros gydag drwy'r nos i sicrhau nad oedd o ddim yn disgyn i gysgu wrth iddo fe baratoi. Fe ofynodd i'n harchoffeiriad ni i'w ddisgyblion. Mae fe enaid yn drist iawn hyd at farw, arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Wrth gwrs, doedd yr aberth roedd yr archoffeiriad yn ei offrymyn y deml ddim wir i sicrhau maddeuant. Oedd rhaid angen ail adrodd yr aberth flwyddyn ar ôl blwyddyn, dro ar ôl tro. Ond dyma hwn, yn archoffeiriad ni, yn cyflwyno gwaed mwy gwerthfawr na gwaed teirw a bychod. Nawr daeth Crist, archoffeiriad y pethau da sydd wedi dod trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach. Nid o waith llaw, hynny yw, nid o'r greadigaeth hon, ac nid y gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ei fi mewn unwaith am beth i'r cysegr a sicrhau prynedigeth dragwyddol. O dad, gogonedda dy fab, trwy mi fedru mynd ar hyd y llwybr yma. Dyma oen Duw rhwng sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Dyma'r un oedd yng ngardd Gethsemane, gwisgo chadurusrwydd ni, yn gwisgo yn beia ni, ac yn chwysu dafnau o waed mewn dychryn o sylweddoli beth hynny'n ei olygu. A dyma'r un ar y groes lefodd, fy niw, baham am gadewaist. Fel yr oedd Duw y tad yn deud na wrth holl bechod y byd a troi i wyneb oddi wrth ei fab. Am i Grist ddeud fy niw, baham am gadewaist. Dim rhaid i unrhyw un ohono ni sydd yn credu efo byth ddeud yr un geiriau. Dyma'r llwybr i ogoniant. Dyma'r ffordd i arddangos i'r byd beth yw hyd a lled a gichder a dyfnder cariad Crist. Dyma ddangos i'r byd, a mwy na'r byd, dyma ddangos i'r angylion fod y tad a'r mab yn un yn ei gogoniant. Dyma'r pethau meddai Pedr yma i'r angylion yn chwynychu edrych arnynt. Fe garodd y rhai oedd yn eiddo iddynt yn y byd, ac fe carodd i'r eithaf. Gweddiodd am i Dduw i ogoneddu trwy hwn gair tragwyddol Duw y ddod a dioddef ar groes trosym ni.
Ond tydi gweddi Iesu ddim yn gorffen gyda'r cais amdano hi'n crafu'r wyneb ydw i yn y weddi yma mewn gwirionedd. Ond mae'r arglwydd yn mynd ymlaen o weddio dros dy fo'i hunan. Mae'n gweddio hefyd dros y rhai fydde'n dod i gredu ynddo trwy dystiolaeth yr apostolion hyn. Mae cymaint yn y weddi. Gymryd genhadledd arall yn ei ddechrau meddwl yn iawn am hyn, ond sylwch ar 3 peth yn yr hyn mae'r arglwydd yn weddio dros ei ddilyn. Yn gyntaf, tydi o ddim yn gofyn i'w dad i cymryd allan o'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti cymryd allan o'r byd. Yn wir, mae'n deud rhywbeth sy'n gallu efalle'n dychryn ni. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei danfon hwy i'r byd. Nes ti fy anfon i i'r byd mwyn i mi gerdded llwybr sydd yn mynd i fod yn ddioddefaint. A dwi'n ei danfon nhw i'r byd. Y byd gelyniaethus, y byd sydd ar fi'n croesoelio mab Duw, a'r byd fydd eisiau croesoelio nhw. Mae wedi rhybuddio eisoes yn y byd gorthrymder a gewch. Eithaf cymerwch gysur mi y fi archygais y byd. Ond wrth ei danfon nhw a ninnau i'r byd, mae'n deud, nid wyf fi'n gweddio ar ei ti cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw yn ddiogel rhag yr un drwg. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Mae'r gwaredwr yn gwybod beth oedd yn mynd i wynebu yr 11 oedd gyda fe. Mae'n gwybod beth oedd yn mynd i wynebu Cristnogion ar draws y canrifoedd. Ac felly, efo'r gofal yna sy'n ganddo dros y rhai mae'r tad wedi roi iddo, mae'n gweddio ar i'r tad yn cadw ni yn ddiogel rhag yr un drwg. Dyna un peth mae'n gweddio drosto ni. Yn ail, mae'n gweddio bydd yr undod gogoneddus sydd rhwng y mab a'r tad yn nodweddu y rhai sydd yn eiddo iddo. Y rhai fydd yn credu ynddo. Rwy'n gweddio ar ddynt oll fod yn un. Ie, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti. Idde'n twy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Rhan hanfodol o'n tystiolaeth ni i'r byd ydy'r undod ddyle yn nodweddu ni. A mae hyn yn embarrassing. Oherwydd, tydi'r eglwys, o ran yr eglwys mewn enw yn y byd, ddim yn un, mae yna raniadau o bob math, ond ymhlith pobl efengylaidd. Mae yna raniadau o bob math. Mae'r rhai'n meddwl mae dyma'r ffordd i addoli. Mae'r rhai'n meddwl na ffordd arall ddylen ni fod yn addoli. Mae'r rhai yn credu gallwn ni fedyddio babis. Mae'r rhai eraill yn dweud, o na, dim ond pobl sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gallu cael ei bedyddio. Mae'r rhai yn dadlau ynglyn â pa gyfieithiad o'r Beibl ddylen ni fod yn ei defnyddio. Beth am drefn eglwys? Beth am athrawiaeth ni am yr ysbryd glân? Mewn enwad traddodiadol neu allan o'r enwad traddodiadol? Mae yna raniadau o bob math yn plith ni. Rwan, dyw'r arglwydd ddim yn gofyn i ni roi heibio yn argoeddiadau. A dwi ddim yn meddwl mae sôn yma'r arglwydd am un sefydliad mawr sydd yr un peth trwy'r byd i gyd pan mae o yn sôn am yn hyndod ni. Perygl y mudiad ecumenaidd. Perygl y mudiad ecumenaidd oedd dweud na dydy gwirionedd ddim yn cyfri. A eisoes mae'r arglwydd wedi dweud cysegra hwy yn y gwirionedd. A mae yna bethau
sydd yn gwbl sylfaenol, mae'n y bethau sydd yn na fedrwn ni ddim gollwng gafel ynddyn nhw. Ac yn y pethau hynny mae'n undod ni. Cofio Stuart Olliott yn defnyddio darlun wrth agor ar cyntaf Corinthiad 15. A oedd yn defnyddio darlun yma, cydnabod bod yn darlun gwirion, ond mynd i'r ysbyty i weld rhywun sy'n sal yn ysbyty, a nurses yn dod, mae gennau newyddion drwg. Da ni wedi gorfod torri ffwrdd un o freichiau'ch cyfaill chi. O, reit, dyna fo. Mae'n mynd a'i weld o. A mae'n gallu siarad efo'r cyfaill. Diwrnod wedyn mae'n mynd, mae gynddon ni newyddion drwg eto. Da ni wedi gorfod torri braich arall eich cyfaill chi. Wel, diar mi, reit. A mae'n mynd a mae'n siarad, a mae'n gallu siarad yn iawn. Trydydd diwrnod, mae gynnon ni fwy o newyddion drwg, da ni wedi gorfod torri coes eich cyfaill chi. Mae'n mynd a mae'n gallu siarad efo'r cyfaill. Diwrnod nesaf, newyddion drwg, da ni wedi gorfod torri coes arall eich cyfaill chi. Wel, mae'n mynd fewn ac diar, mae'n sefyllfa ofnadwy, mae'n dal i allu siarad efo'i gyfaill. Diwrnod nesaf mae'n mynd fewn, newyddion drwg, da ni wedi gorfod torri pen eich cyfaill chi ffwrdd. Wel, wrth gwrs, darlun gwirion. Ac eto, mae'n rai pethau fel mae Paul yn deud yn cyntaf Corinthiad 15. Mae'n deud, yr wyf, am eich atgoffa gyfeillion am yr efengil y bregetais i chi ac a dderbyniaswch chithau. Yr efengil sydd yn sylfaen eich bywyd. Mae yna rai pethau na fedrwn ni ddim cyfaddawdu arnyn nhw. Nid undod o ran trefn eglwys. Di'r Testament Newydd ddim yn glir ynglyn â beth yn union ddyle trefn eglwys fod. Nid undod ynglyn â'r dull o addoli. Dydy'r Testament Newydd ddim yn glir ar yn union, mae'n egwyddorion oes, ond diolch yn glir ar yr egwyddorion o pa fath o gerddoriaeth da ni'n defnyddio, pa fath o emynau da ni yn ei canu ac yn y blaen. Mae'n undod gwahanol. Be fydd yn rhoi'r undod hwnnw? Adnod 22. Yr wyf fi wedi rhoiddyn twy y gogoniant a roddais i mi. Mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Ac wedyn yn adnod 24 mae'n deud, o dad, am yr rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt twy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais i mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Mae'r undod yn dod wrth i ni weld gogoniant yr arglwydd Iesu. Gogoniant hwnnw wedyn yn cael ei adlewyrchu ynddo ni. Wrth i ni weld cariad rhyfeddol yr arglwydd Iesu. A'r cariad hwnnw'n llifo allan o'n calonnau ni. Wrth i ni weld sancteiddrwydd yr arglwydd Iesu. A'n bywyd ni yn cael ei sancteiddio wrth i'r ysbryd yn sancteiddio ni. Dyma'r un oedd wedi caru y rhai oedd yn eiddoedd yn y byd ac fe carodd hyd yr eithaf. A'i ddymuniad ydy yn bod ni yn mynd i gael bod gydag ef a gweld ei ogoniant. A rhyw ddydd, da ni'n mynd i gael bod gydag ef. Ac yna, cael fod gydag ef pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan arddach nag o'r blaen. Ydy angen mawr Cymru heddiw.
eglwys sydd wedi chyfareddu a'i gwaredwr. Be dych angen mwyaf chi a fi heddiw? Golwg mwy clir nag erioed o'r blaen o'n harglwydd Iesu. Ac efallai mae'r cam cyntaf i ni ydy edifeirwch am y fod ni wedi gosod pethau eraill, pethau eilradd uwchlaw yr arglwydd. Mae'r dydd yn dod pryd y cawn ei weld yn ei ogoniant yn llawnach. O Dad, am yr rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt trwy fod gyda mi lle rwy fi, en mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y dydd hwnnw, fe gawn ni weld yr un oedd wedi caru rhai o ddeuddo yn y byd, ac yn caru hyd yr eithaf. Ond rwan, wel, gadwch mi ddefnyddio'r darlun yma. Yr wythnos yma, mae pencampwriaethau athlete'r byd yn digwydd yn Hwngari. Ac un o'r rhasys yn y pencampwriaethau yna oedd 500 metr, 1500 metr ras. Ac oedd na un rhedwr oedd yn hot favourite, oedd pawb yn dweud dyma'r rhedwr sydd yn mynd i ennill. Jakob Ingebrigtsen ydy enw fo. Ac oedd o yn amlwg yn llawn hyder. Ac yn y semi-final oedd o'n rhedeg, ac wrth rhedeg rownd, oedd o yn deud wrth y gynulleidfa, tra oedd o'n rhedeg a rhai eraill yn trio'i gorau cadw fyny fo, ond oedd o'n neud fel hyn, isio'r gynulleidfa roi weiddi a chefnogi, achos oedd o'n neud hyn trwy'r amser. Fo oedd y cyntaf, fo oedd yn mynd i ennill. Dyma'r final yn dod. A dyma y rhedwyr i gyd yn dod allan, ac wrth i'r camera fynd ar Jakob Ingebrigtsen. Dyna oedd yn dweud. A dyma ras yn cychwyn, a i dueddiad dod i mynd i'r cefn i ddechrau gweld lle mae pethau'n mynd o'r wedyn ar ôl chydig, mynd ymlaen i'r blaen, a gwthio ras yn ei flaen, a rhaid trio cadw fyny efo fo, ac oedd yn gwthio ras yn ei flaen, a pawb yn meddwl, ie, mae Jakob Ingebrigtsen yn mynd i ennill. Ond ar y gornel olaf, dyma Josh Kerr o'r Alban yn dod ac yn rhedeg heibio Jakob Ingebrigtsen. Ac oeddech chi'n gweld ar ei wyneb o, a dyma Josh Kerr yn mynd ac yn ennill, a cael y fedal aur, a cael y clod i gyd. Ac oedd y camera ar wyneb Jakob Ingebrigtsen yn dangos. Oedd na rhyw ddicter yna. Sut ar y ddaear mae hyn wedi digwydd. Pan adawodd Judas, rodiwch y stafell. Fe ddedodd Iesu yn nawr y mae mab y dyn wedi ogoneddu. Oedd y diafol yn sibrwd yng nghlust Judas, yn nawr y mae mab y dyn wedi gondemnio. Ond oedd Iesu'n sefyll o flaen yr archoffeiriad a llys y Sanhedrin. Oedd y byd yn deud, mae wedi gondemnio. Pan oedd yr arglwydd yn cael ei gymryd allan i groes Calfaria, a'r offeiriad yn edrych arno fo. Ti sy'n mynd i achub y byd, achub dy hunan. Ti wedi dy gondemnio. Ond ar fore'r trydydd dydd, byd oedd wedi gondemnio. Y diafol wedi gondemnio. Pen y sarff wedi esigo. Tywysog y byd hwn wedi ei fwrw allan. A ryw ddydd, fe fydd yn dod yn ôl mewn gogoniant, a fydd pob llygad yn ei weld, ac fyddwn ni'n gwybod, dyma'r un sydd yn ogoneddus.
beth rhyfeddol, dych chi'n gweld ydy. Ar hyn o bryd, dych chi'n edrych ar yr eglwys, failure. Dych chi'n edrych ar sefyllfa Cristnogaeth yng Nghymru, wedi methu. Dydd Cristnogaeth drosodd. Ond fe ddaw cornel olaf yr as. Ac fe welir Seion fel y wawr. Mi fyddwn ni mewn gogoniant. Pam? Nid achos yn bod ni'n gret, ond achos yn bod ni'n adlewyrchu gogoniant yr un ddari'n caru ni pan oedden ni yn y byd a'n caru ni hyd yr eithaf. Bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o'r newydd trwy'r holl nefolaidd lu. Ei weld a chofio Bethlem a'i enyn o'n dlawd. Rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd. Ei weld a chofio'r cwpan yn Gethsemane ardd. Ei gofio'n dod o Edom oll yn ei wisg yn hardd. Ei weld a'i holl olynion yn droedfainc dan ei draed. Ei weld a chofio'n golchion beau yn ei waed. Ei weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, rhoi fywyd glân i lawr. Pa fodd? A bydd yr olwg a'r brynwr eog ddyn yn enyn can o syndod trwy'r nefoedd fawr ei hun. Daw'r dydd i Seion glwyfus dlawd, roi heibio i charpau trist, i gymryd ei phriodwys carf, ei prynwyd gan ei Christ, caiff wisg ddisgleirwen fel yr hael, cyfiawnder Christ ei hun, fe golchwyd hi gan addar ail yn lân fel eira gwyn. Ond ni sylla Seion ar ei gwisg, ond ar ei phriod gwyw. Nid ar y goron ar ei ffen, ond wyneb hardd ei dew. Cans ôl yr hoelion yn ei law yw syndod Seion lân. Yr oen fi farw i'w phrynu hi, fydd testyn mawr ei chan. Pe bydde hon yn gynhadledd Saesneg, bydde'n hawdd iawn dewis yr emyn olaf. The sands of time are sinking, the dawn of heaven breaks. The summer morn I've sighed for, the fair sweet morn awakes. Dark, dark hath been the midnight, but dayspring is at hand, and glory, glory dwelleth in Emmanuel's land. The bride eyes not her garment, but her dear bridegroom's face. I will not gaze at glory, but on my King of grace. Out of the crown he giveth, but on his pierced hand, the Lamb is all the glory of Emmanuel's land. Chi'n mynd adre. Chi'n gadael y gynhadledd. Chi'n mynd nôl i'r byd. Fel yr anfonodd y tad fi, beth yw'r fi'n ei danfon nhw? Chi'n cael eich danfon gan y gwaredwr. Ydych chi'n mynd i adlewyrchu gogoniant yr un mwyaf gogoneddus fi ac fydd erioed. Ie, mae yna ddydd yn dod pryd i cael nhw i weld yr un oedd wedi'n caru ni. Yr un fel y gwelsom fore dy Mawrth oedd yn gwybod y cyfan amdanom ac eto oedd ar ein caru ni. Yr un fel y gwelsom fore dydd Mercher. Yr un mwy ni, oedd heibio i agoniant a dod mewn gostyngeidrwydd i'n golchi'n lan o'n holl anwireddau. Yr un roedd am ni'n ystyried ddwy sydd ar fath ofal drosto ni. Dros y rhai a roddwyd iddo gan y dad. Yr un, falle bore yma, chi wedi gweld trwy ffydd, sydd yn ogoneddus i'w chlaw unrhyw ogoniant gellon ni i ddychmygu. Y clod, y mawl, y parch a'r bri. O beth i enw Arglwydd ni. Ydwch chi'n ei ganu?
o nefol addfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd. A lluoedd maith y neb yn rhedeg arno'i bryd. Ddawn, a thras, a thgariad drud, sy'n llanw'r neb, llanw'r byd. Oed eich chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly, dygir chi gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Ac iddo ef sydd â'r gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ddeisyfu na i ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni. Iddo ef bwrgogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen.